South Africa and Australia amaphunzitsana ku primary nkhani za migodi. Syllabus ku secondary pa Zambia pompa akuphunzira mining as a practical subject. Ku Malawi anthu akutenga degree with Parts of Grasshopper. Mphunzitsi amalowa klasi 1 hour kusanthula locomotive system ya chiwala. Inu mukudziwa kuti malamulo 10 amwamulo amaletsa chigololo. Mpingajira sana panga chigololo choka anakateka mkazi wa mwini wache pa khomo. Mkazi wa ana 5. The world is going digital. Anthu akupeza ndrama pa internet. Koma ku sukulu tikutaya nthawi ndi reproductive system ya mbewa. Europe, Asia, Israel ana ku primary amaphunzira computer science. Australia amachita kuyambira nursery up to standard 8. Ku Malawi mwana wa secondary and even college sadziwa computer. Chimene amadziwa ndi kukoza ma English grammar pa social media. No wonder we had a president fluent in English. Kumanagula fedeza ku butchery. China, Russia amayankhula zilankhulo zawo koma ndi otsogola pa nkhani ya technology. Kumalawi kuno ma shadow MP akamachita kampeni amayankhula chichewa. Akangowina ndi kupita parliament amayankhula chizungu. But we are still poor. Umene ndi umboni kuti English is a tool for communication and not measure of intelligence. Pa kampeni amachita communicate ndi masupporter by using chichewa. Ku parliament English, but there is no difference. Dzulo ndi mafotokoza history ndiye panali ena ochokera ku church amene amatsutsa. Mukapita ku secondary amakupatsani mwayi pakati pa history ndi bible knowledge. Amachita izi pofuna kupewa kusokoneza. Most of the times ana ophunzira bible knowledge samatenga history and vice versa. Mwachisanzo pano pati kukamba history ndiye wina akuya ndi mavesi ndi kumatsutsa. That is nonsense. Subject ya history amafusa za homo sapiens osati Adam ndi Hava. Adam ndi Hava mukayipeza ku bible knowledge. Kwa mukapita ku history amakufusani homo erectus, homo sapiens. These are two different subjects. Pano pandu kukamba nkhani ya history ndi amabwera enda ndi kumasanthula mavesi a Bible. That is nonsense. By the way, ma missionary anabwera bwanji ku Africa chifukwa chimene madziwa Britain idayambisa industrialization. Anthu aku Europe anali busy ma factory ndipo ma church anasiya kuyenda malonda. That was around 18th century. Kuyambira 1760 ma British anayambisa industrialization. Ndi nthawi yake omweyi ma church anasiya kuyenda malonda ku Europe. Ngakhale panopa mukapita ku Europe there are more factories kuyerekeza ndi ma church. So ma missionary anaona kuti moyo wa Khristu wayamba kuchepa muzaka zimenezi anakhamukira ku Africa. Ndiye kwanga nikupempha kwa inu kuti munikhululukire kuti izi ni nkhondo zomwe ndili kumenyerani, komanso mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwetekani pokudikiritsani ma filling station. Komano chomwe ndikufuna mudziwe nchakuti anthu akunokuma omwe apanga zinthu zosokoneza mafuta awo niwadziwa, ndipo akudziwa kale kuti potha zisankho sabata mawali ntchito zawo zikhala zitatha. Ku Africa kuyamba chalichi sikumafuna mpamba kapena license. Mukafuna kutsegula business mufunika business license komanso mpamba. Factory simungatsegule without money. Koma chalichi wina akakukula ntonjani kunyumba kwake akangota maodo oyipa amasanduka profit. So here in Africa and even Malawi kuyambisa chalichi sikumafuna ndrama kapena license. Ena amayambisa nyumba, ena amamanga misasa ndikumapempha chopereka. Chalichi wayambisa weka
ndikumachita force anthu kuti ayi ndikufana mange chalichi cha Malata. Iwewo walephera and you are forcing your members kuti akumangire chalichi. That is nonsense. Kumawe kuno tindi machalichi mbwerekete more than 100,000 machalichi okha. Zimenezi zikuchitika chifukwa nakuti kuyambisa chalichi sikufunika mpamba kapena license. That is why 99% ya maprofeti amapezeka ku Africa. Ukamafotokoza mbiri amabwera ndi mavesi ndi kumatsutsa. Akuiwala kuti ngakhale ku secondary school ya Malawi amakupasa mwayi kuti usankhe pakati pa Bible knowledge ndi history. Tafera kayi Nyamata. Dzulo ndimafotokoza nkhani ya Homo sapiens. Kuti anthu amene kupezeka lero ndife ma Homo sapiens amene tinachokera kwa zimayi imodzi wa ku Africa. Ndiye wina matsutsa kumana kuti ayi Adamu ndi Hava zimenezo zikupezeka pa Bible knowledge. And yesterday I was talking about history. Mwachidule mavesi amapezeka pa Bible knowledge osati ku history. Akulu, history is the best teacher.